O. Ond ddim eisiau bod wedi risgo indigestion chwaith de. Ar ei ffôn symudol. Chi'n gallu clywed fi? Odyn. Efe. Wel, dwi yn. Diolch. Right, fi ar... Ach, gweld chi. Ie, wel, na nais. Fi ar yn ffôn symudol, felly gobeithio bod hwn yn mynd i fod yn bosib. Chi'n clywed fi'n glir? Ie, ydyn. Yndw. Mae rhyw sôn yn y cefndir yn rhywle, oes. Dwi'n meddwl, ai achos bod ni ddim wedi wydo yw e. Reit, na fe, wel dyna'r gobeith sydd Na wella. Felly, ie, na fe, mae'r llawer gwell nawr. Nawr dim ond fi yn unig sydd yn siarad. Felly, fi wedi gwneud Maria yn host, felly os oes unrhyw broblemau o gwbl, bydd hi'n cymryd drosto. Felly, dwi ddim yn gallu gweld pwy sy'n ma, na dim byd. Dwi'n mynd i restru. So mae Maria gyda ni, Annalyn, Elonwy, John a Nerys. A'ch arim chi yn eich dilyn chi? Na fe, ie, wel, mae hwnna'n beth pwysig. O, dim os, fi wedi colli'r sgrin a phopeth nawr. Ta beth, nos bethau i chi gyd, mae rhaid i fi gofio edrych ar y ffôn sydd yn eistedd fan hyn o'm mlaen ni. Dwi'n yn gwybod pam yn gyfrifiadur i wedi pwdi, ond dyna jyst un o'r pethau mae rhaid dygymod ag mewn bywyd ambell waith. Felly, dwi ddim yn gallu gweld chi o gwbl, felly does dim feedback gyda fi. Os ych chi gyd yn mynd i gysgu fel y dyn yn tir ar glwyddi ddo, bydda i ddim yn gallu edliw'r peth arnoch chi achos dwi'n yn gallu gweld chi. Felly, gadewch i ni ddechrau. Rwy'n mynd i ddarllen rai adnodau o bennod cynta, llythyr cynta Pedr. Cyntaf Pedr, pennod 1, adnod 3. Bendigedig byddo Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist, o'i fawr drigaredd, fe barodd ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist
oddi wrth y meirw, i etifeddiaeth na ellir na'i difrodi, na'i difwyno, na'i difa. Saif hon yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Chwi sydd trwy ffydd dan warchod gallu Duw hyd nes y daw iachawdwriaeth. Yr iachawdwriaeth sydd yn barod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Mae y llythyr cyntaf Pedr, yn enghraifft o epistol cyffredinol neu epistol Catholig. A y reswm mae'r llythyr hwn a llythyr Iago yn dwyn y teitl llythyr Catholig yw achos bod tybiaeth yn yr eglwys fore bod y llythyrau yma wedi cael ei ysgrifennu i'r eglwys gyfan, yr eglwys gyffredinol drwy'r hen fyd. A'r llythyrau Catholig yn ôl y dosbarthiad hwn yw Iago, cyntaf Pedr, ail Pedr, cyntaf, ail a trydydd Iowan a Judas. Ac o dan, mae'r llythyrau yma yn dod yn ein Beibl ni wrth gwrs ar ôl y llythyrau Pawlaidd a Deuteropawlaidd, a hefyd y llythyr at yr Hebreaid, achos fel ni'n gwybod yn draddodiadol, mi oedd y llythyr hwnnw yn cael ei cyfri ymhlith llythyrau Paul hefyd. Nawr, os o'n ni yn meddwl bod anghytuno ymhlith yr Efrydwyr Beiblaidd ynglŷn â llythyrau Paul a'r llythyrau y tybir gan rai i bod nhw gan Paul, mae hyn yn wir i graddau llawer mwy pan mae'n dod i'r epistolau Catholig neu'r epistolau cyffredinol. Mae cwmpo mas ysgolheigaidd ynglŷn â pwy sydd wedi ysgrifennu pob un o'r llythyrau yma, pwy oedd yr gynulleidfa wreiddiol i'r llythyrau, odyn nhw yn wirioneddol yn lythyrau neu yn epistolau, neu beth yn union yw'r genre, beth yn union yw'r math o ysgrifennu sydd yn cael ei cynrychioli gan y llythyrau hyn. Ond wrth i ni ystyried y llythyrau, mae'n bwysig y bod ni yn edrych ar yr awduraeth draddodiadol, achos dyna os nad yr awduron, yr enwyr y llythyrau yn eu ôl nhw, yw'r awduron go iawn, mae'n amlwg bod yr awduraeth yn perthyn i'r traddodiad sydd yn cael ei cynrychioli gan yr unigolion arbennig hynny. Felly maen nhw'n dwyn gwarant, maen nhw'n dwyn urddas yr enwau arbennig hynny, os cawson nhw i ysgrifennu neu bido gan yr awduron unigol hynny. Felly ni'n troi'n gyntaf at y llythyr rwy newydd ddyfynnu ohono, sef llythyr cyntaf Pedr, a mae un ysgolhaig Raymond Brown yn disgrifio'r llythyr hwn fel a rwy'n dyfynnu i eiriau gwreiddiol. One of the most attractive and pastorally rich writings in the New Testament, and it deserves careful attention. Llythyr wedi cael ei ysgrifennu gyda'r bwriad o galonogi Cristnogion mewn cyfnod o erledigaeth greulon yw cyntaf Pedr. Fe'i disgrifiwyd gan ysgolhaig arall, Goodspeed, fel one of the most moving pieces of persecution literature.
Nid yw'n syndod felly mae un o themau pwysicaf y llythyr arbennig hwn yw gobaith. Yn wir, mae'r nodyn o obaith bywiol yn cael ei daro'n gynnar yn y llythyr gan gynnwys y darn darllenes i ar y dechrau i gyd. Yn union ar ôl y cyfarchion agoriadol, mae'r awdur yn brasgamu i'r thema enfawr hwn. Bwriad yr awdur yw darparu diwinyddiaeth sy'n ddigonol i gynnal y darllenwyr yn ei dioddefiadau. A'i ffordd o wneud hynny yw trwy gysylltu dioddefiadau y Cristnogion gyda dioddefiadau Iesu Grist ei hun. A mae e'n wneud hyn mewn 3 prif adran yn y llythyr, gan ddechrau yn yr ail bennod, gyda Pedr 2, adnod 11 ac 8, sydd yn berchen, yn benthyg yn hytrach, thema'r gwas dioddefus sydd yn adnabyddus tu hwnt i ni wrth gwrs yn ail Eseia a trydydd Eseia. A felly mae'r darlun hwn yn cael ei greu o Iesu yn dioddef a ninnau felly yn dilyn i esiampl ef ac yn dioddef yn yr un ffordd ag ef. Oherwydd yr oeddech fel defaid ar ddisberod, ond yn awr troesoch at fugail a gwarchodwr eich eneidiau, mae'r awdur yn crynhoi ar ddiwedd pennod 2. Ac yna mae pennod 3 o adnod 8 ymlaen yn yr adran dioddef o achos cyfiawnder. Eto mae'r awdur Pedr yn cyffelybu yr erledigaeth mae'r eglwys yn ei wynebu pan mae'n ysgrifennu at ei gynulleidfa gyda'r dioddefaint nath Iesu i wynebu. A'r un fath wedyn ni yn y trydydd adran ym pennod 4 yn dechrau yn adnod 12, dioddef fel Cristion. Gyfeillion annwyl, pidwch ar y feddi at y prawf tanllyd sydd ar waith yn eich plith, fel petai rhywbeth rhyfedd yn digwydd i chi, yn hytrach yn ôl maint eich cyfran yn dioddefiadau Crist, llawenhewch, mwyn i chwi allu llawenhau hefyd a gorfoleddu pan ddatguddir ei ogoniant ef. Dyw'r Cristnogion hyn mae'r awdur yn awgrymu ddim yn dioddef fel trosheddwyr, fel rai sydd wedi torri'r gyfraith, ond fel rai sydd yn dioddef yn unol ag ewyllus Duw. Pennod 4 adnod 15. Ni ddylai neb ohonoch ddioddef fel llofrydd neu leidr, neu ddrwg weithredwr, neu fel dyn busneslyd yn ôl un cyfieithiad, ond os edrychwch chi ar y troed nodyn, fel chwil drwr. Ond os bydd i rywun ddioddef fel Cristion, ni ddylai gywilyddio, ond gogoneddu Duw trwy'r enw hwn. Yn y blaen, a mae wedi ni mynd mlaen i sôn eto am y ffaith yn bod ni yn cyfrannu yn dioddefaint Crist. Bydd ein dioddefiadau, bydd dioddefiadau y Cristnogion mae Pedr yn awgrymu yn ymlygu dilusrwydd i ffydd nhw. Pennod 1, adnod 7. Yma hyn wedi digwydd mwyn i ddilusrwydd eich ffydd chwi
sy'n fwy gwerthfawr na'r air sy'n darfod, gael ei amlygu mawl a gogoniant ac anrydedd pan ddatguddir Iesu Grist. A dont pwythau, bydd y Cristnogion yn dod i sylweddoli pwy nhw. Meini bywiol, cerrig byw yn ran o adeiladwaith Duw, yn cael ei hadeiladu yn di-ysbrydol i fod yn offeiriadaeth sanctaidd. A mae'r dyfyniad hwnnw yn dod o benod 2, adnod 5. Mwyn offrymu a berthau ysbrydol cymeradwy gan Dduw trwy Iesu Grist. Felly, yn hermau pwy yw'r gynulleidfa? Wel, mae y dystiolaeth fewnol oddi fewn i'r llythyr yn ateb y cwestiwn hwnnw yn yr adnod gyntaf oll. At y dieithriaid sydd ar wasgar yn Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia a Bithynia. Mae'r ardalodd mae i gyd yn nwyrain Asia leiaf dros diriogaeth eitha eang a dweud y gwir, a mae rai ysgolheigion yn awgrymu bod pwy bynnag oedd yn cario'r llythyr hwn wedi teithio o eglwys i eglwys yn darllen y llythyr a falle yn rhoi cyfle i'r Cristnogion yn yr ardalodd hynny i gopïo y llythyr. Oddi wrth y cyfeiriadau atynt fel rai a nodweddid gynt gan chwantau, a fi'n edrych nawr ar benod 1 adnod 14. Pidwch a chydymffurfio ar chwantau y buwch yn ei dilyn gynt yn eich anwybodaeth, a hefyd penod 2 ac adnod 10, a chwi gynt heb fod yn bobl yr ydych yn awr yn bobl Dduw. Dyfarnodd rai esbonwyr fod y geiriau yma yn gweddi'n well i Gristnogion cenhedlig o blith y cenedl ddynion nag i rai o dras i ddewig. A os ych chi yn adnabod y geiriau yna o broffwydoliaeth Hosea yn yr Hen Testament, byddwch chi'n gwybod bod yr awdur ym mhenod 2 adnod 10 wedi benthyg y darlun hwnnw o Hosea bod y genedl nad weinid gynt yn genedl bellach wedi cael ei cynnwys oddi fewn i gynllun Duw. A chwi gynt heb fod yn bobl yr ydych yn awr yn bobl Dduw, a chwi gynt heb dderbyn trigaredd yr ydych yn awr yn rai a dderbyniodd trigaredd. Awduriaeth a dyddiad wedyn ni ag edrych ar y cwestiwn hwnnw yn fanylach. Mae'r naill bwnc ynglwm wrth y llall. Os ta Pedr yw'r awdur, mae'n rhaid ystyried dyddiad cynnar, os ta Pedr yr apostol yw'r awdur, oherwydd mae'r traddodiad yn mynnu bod Pedr wedi cael ei ddienyddio yn Rhufain yn ystod yr erledigaeth fawr o dan yr ymerawdwr Nero, rhyw bryd rhwng 64 oed Crist a 68 oed Crist. Os na allwn ni dderbyn ta Pedr yr apostol yw'r awdur, yna wrth gwrs mae dyddiad diweddarach yn gwbl posibl, a mae rai wedi awgrymu bod y dyddiad mor hwyr ar ail gynrif. Felly, mae yna ddadleuon ar y naill ochr a'r llall yn syml iawn y ddadl ta Pedr oedd yr awdur yw'r ddadl sydd yn deillio o'r ffaith ta fe sydd yn cael ei enwi. Y gair cyntaf yn y llythyr i gyd, wrth gwrs, yw Pedr, a mae'r llythyr yn gosod yr heiriad yn glir. Ta fe yw awdur y llythyr,
A hefyd mae yna heiriad yn cael ei wneud eto o dystiolaeth mewnol, penod 5 adnod 1, yr wyfinau yn dyst o ddioddefiadau Crist, ac yn un sydd hefyd yn gyfrannog o'r gogoniant sydd ar gael ei ddatguddio. Mi fydde hynny yn gweddi'n dda i Pedr wrth gwrs, achos o'n i'n gwybod i fod e wedi bod yn llygad dyst i'r croeshoeliad ac i'r atgyfodiad. A mae rai hyd yn oed yn awgrymu bod y cymal olaf hwnnw yn adnod 1 o benod 5 yn cyfranogi o'r gogoniant, yn cyfeirio at y ffaith bod Pedr yno ar fynydd y gwedd newidiad a bod Pedr wedi cael ei uno felly yn y digwyddiad gogoneddus hwnnw. Mae hefyd rai yn awgrymu bod yr adnod 13 o benod 5 hefyd yn dystiolaeth mewnol ta Pedr yr apostol oedd yr awdur. Mae'r hon y Mabilon sydd yn gyd etholedig a chwi yn eich cyfarch a Marc fy mab. Cryptogram am Rifain yw Babylon fan hyn. Os ych chi'n cofio y delweddau cyfoethog yn llyfr datguddiad lle mae Rifain yn cael ei gyffelybu i Babylon, y bytain fawr. Wel, pam mae awdur cyntaf Pedr fan hyn yn dweud yr hon y Mabilon, mae fe'n cyfeirio at yr eglwys yn Rifain. A felly yr awgrym fan hyn yw ta Pedr yw yr awdur a fod Marc yno gyda fe fel ei ddehonglydd ef. Mae rai hefyd wedi awgrymu bod tebygrwydd rhwng geirfa cyntaf Pedr a iaith pregethu Pedr yn llyfr yr Actau yn enwedig enghraifft yn y ffordd mae Crist yn cael ei gyffelybu gyda'r gwas dioddefus, y darn yna nes i ddarllen i chi o benod 2, y cyfeiriad at y groes fel pren, at Grist fel y maen, ac at Dduw fel un nad yw'n dderbyniwr wyneb. A hyn i gyd yn wir wrth gwrs, ond falle nad oes modd roi gorbwyslais ar yr elfennau hynny, achos mae'r eirfa yna yn gyffredin iawn ar draws yr eglwys gynnar. Wedyn ni tystiolaeth arall ta Pedr o bosib, yr apostol Pedr yw'r awdur. Mae'n deillio o'r sôn drwy'r llythyr am yr ail ddyfodiad. Mae ail ddyfodiad Iesu yn amlwg drwy'r llythyr. Enghraifft, yn y darn ddarllenes i ar ddechrau'n hamser dyn gilydd, penod 1 adnod 5, yr iachawdwriaeth sydd yn barod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. A wedyn ni eto yn adnod 7, bydd yn cael ei ymlygu pan datguddir Iesu Grist yn adnod 11 a 3, pan ddatguddir Iesu Grist. A mae yna enghreifftiau eraill hefyd yn benod 2 a phenod 4 a phenod 5 yn hyn o beth. Mae yna wrth gwrs ddisgwyliad byw am yr ail ddyfodiad yn yr eglwys fore, ond gyda threigl blynyddoedd a'r degawdau, pan sylweddolodd nad oedd y disgwyliad hwn eto wedi i gyflawni, mi wthiwyd y gredo hon bod Crist am ddod nôl ar y fyrder i'r cefndir. Ond eto, mae rai wrth edrych ar y llythyr yn gweld pwysles cyson y ffaith bod y parwsia, fod ar ymddangosiad Crist
mewn gogoniant yn mynd i ddod fel yn fuan. Felly maen nhw'n awgrymu ta Pedr oedd yr awdur gan bod gymaint o gyffyrddiadau ar y thema hwn drwy'r llythyr. A mae'r un beth hefyd yn wir am y drefn eglwysig, yn y ffordd mae'r eglwys yn ei threfnu ei hunan. Mae'n ymddangos yn y llythyr bod y llythyr yn cael ei ysgrifennu mewn cyfnod cyntefig pan oedd y trefn yr eglwys yn un syml iawn, dim ond henuriaid sydd yn cael eu henwi. Enghraifft yn fan hyn, does na ddim sôn am orychwylwyr, am esgobion sydd i'w gweld yn y llythyrau diweddara. Felly mae hwn hefyd yn awgrymu dyddiad cynnar. A hefyd mae yna dystiolaeth allanol. Ni wedi edrych ar y dystiolaeth yn fewnol, ond mae'r eglwys ar y cyfan erbyn ail hanner yr ail ganrif yn derbyn yn eitha cyffredin ta Pedr yr apostol yw awdur dilys y llythyr arbennig hwn. Felly mae yna dystiolaeth oddi fewn i'r llythyr, a mae yna hefyd dystiolaeth tu fas i'r llythyr yn hermau derbyniad cyffredinol y llythyr. Ond mae yna ddadleuon wrth gwrs yn derbyn y llythyr yma, fel ddwedais i ar y dechrau i gyd. Mae hwn yn wir am yr Epistolau Catholig drwyddi draw. Mae rai yn edrych ar yr arddull lenyddol y llythyr, a maen nhw'n dweud bosib ta Pedr, ryw bysgotwr anllythrennog o Galilea, ysgrifennodd y geiriau hyn. Mae yna ddyfeisiau rethregol yn tynnu ar eirfa, eang a dysgedig. Mae'r roeg yn y llythyr yma ymhlith y gorau yn y Testament Newydd. Felly maen nhw'n dweud, o ti bysgotwr o Galilea yn gallu ysgrifennu fel hyn? Pwy a wir. Credu bod unrhyw un yn gallu'r addysgu ei hunan. Mae eraill wedi rhoi gwrth ddadl wedyn. Mae Silvanws yn cael ei enwi ar ddiwedd pennod 5 fel yr ameniwensis, yr wyf yn ysgrifennu'r ychydig eiriau hyn trwy law Silvanws, brawd y gellir yn ôl fy nghyfri i, ymddiried ynddo. Mae'n bosib nad ameniwensis yn unig oedd Silvanws, ond falle, a ni'n trafod hwn cwbl o wythnosau yn ôl, falle ta fe oedd yr awdur go iawn, a falle bod safon i Roeg yn uwch o bosib na safon Groeg Simon Pedr fwy a wyr. Mae rhywrai hefyd wedi awgrymu bod cyntaf Pedr yn cynnwys gormod o adleisiau o ddysgeidiaeth Paul i'w ystyried yn waith dilys Pedr yr apostol. Ond wrth gwrs mae modd gwrthbroddi'r ddadl honno hefyd gan awgrymu y byddai yr apostolion yn enwedig gyda'r adnabyddiaeth o'i gilydd a'i syniadau oedd yn y cyfnod arbennig hwnnw wedi cael syniadau lled gyffredin ymhlith ei gilydd a hefyd wedi cyflwyno'r ddisg honno ymhlith yr eglwys gyfan. Mae eraill wedi ni yn dweud bod yna ormod o gyfeiriadau at erledigaeth yn fan hyn. Os ta Pedr apostol ysgrifennodd y geiriau ar ddechrau 60au'r ganrif gyntaf, doedd erledigaeth ddim yn rhywbeth cyffredin yn y wladwriaeth ar y pryd. Ychydig nes ymlaen ddaeth hynny nôl. Felly maen nhw'n awgrymu bod awdur ar ddiwedd yr 80au
wedi edrych nôl ar erledigaeth Nero, neu hyd yn oed yn ysgrifennu'r llythyr yn ystod erledigaeth fwy fyth, yn ystod erledigaeth Trajan, o 98 i 117 oed Crist, pan mae hyd yn oed awdur seciwlar fel Pliny yn dweud bod Cristnogion yn cael eu herlyd oherwydd eu ffydd a'i cred nhw. A bydde hynny wedyn ni yn dyddio'r llythyr lawer hwyrach. Ond eto, gyda'r pethau yma oedd i fewn i faes astudio y Testament Newydd, does na ddim derbyniad llwyr na llawn i'r naill ddadl a'r llall ynglyn ag awduriaeth. Felly, mae rai o hyd yn argoeddiedig ta Pedr Apostol ysgrifennodd y llythyr arbennig hwn. Ond beth mae bobl yn gytun yn ei gylch yw gwir natur ac ystyr y cynnwys. Mae 3/4 deunydd y llythyr yma yn ymwneud â thema bedydd. Gwmynt felly bod rai wedi awgrymu ta ryw bregaeth ar achlysur bedydd yw'r llythyr arbennig yma. Mae'n union fel petasau yr awdur am ysbrydoli i ddarllenwyr sydd am gael i bedyddio, sydd am fynd drwy'r profiad peryglus hwnnw o fynd drwy dyfroedd bedydd, i bod nhw bellach a mynd i wynebu peryglon newydd. Bod peryglon yr erledigaeth yn mynd i ddilyn yn anochel o'r peryg o fod yn Gristion, o'r peryg o fod yn un sydd wedi uniaethu ei hunain drwy ddŵr bedydd gyda Iesu. Pan anwyd hwy o'r newydd, eto darllenes i o adnod 3 o bennod 1, i obaith bywiol, i etifeddiaeth wedi mynd drwy'r dŵr, na ellir i difrodi, na i difwyno, na i difa, yn galw i gof i ddarllenwyr, i wrandawyr, moment i bedydd, a bod yr achlysur hwnnw bellach yn dynodi pwy ydyn nhw ar hyd i bywydau. Mae yna hefyd doriad amlwg ym mhennod 4 yn adnod 11, ac eto ar awgrym yw mai dyma oedd diwedd y bregaeth wreiddiol, a bod awdur cyntaf Pedr wedyn wedi cynnwys gweddill y llythyr fel anogaeth pellach i fyw o dan bygythiad erledigaeth a hefyd anogaeth i ymenod 5 i fod yn fugeiliaid da, i fod yn weinidogion da ar y praidd. Felly dyna gyflwyniad cyffredinol. Mae yna gwpl o gyffyrddiadau wrth gwrs yn taro dyn o'r llythyr arbennig hwn hefyd. Mae'r syniad yna reit ar y cychwyn bod y profiad o fod yn Gristion yn brofiad o achubiaeth tebyg mewn graddau i achubiaeth pobl dduw o'r Aifft i weld yn glir yn y fan hyn. A hefyd, gan bod pobl Israel wedi eu tywys yn ddiogel o gaethiwed yr Aifft i Sinai ar y ffordd i Wlad yr Iddewyd, wedi derbyn cymhelliad gan Dduw i fod yn sanctaidd, fel mae Duw yn sanctaidd.
Mae'r cymhelliad hwnnw i fyw bywydau sanctaidd hefyd i'w weld yn amlwg drwy y llythyr arbennig hwn. Mae'n raid mae Pedr yn mynnu. Mae raid i'r Cristnogion fod yn dystion da o'r hyn ydy dilyn Iesu Grist yn y ffordd maen nhw'n byw i bywydau. Bydd bobl yn disgwyl arnoch chi, mae'r awdur yn dweud. Bydd bobl yn disgwyl arnoch chi ac yn dibynnu arnoch chi i roi esiampl da iddyn nhw o'r hyn ydy byw fel Cristnogion. Os drown ni i ddechrau pennod 4, mae yna enghraifft penodol yn fan hyn. Os ych chi'n edrych ar adnod 3, mae bron o bod yn ddisgrifiad o bartion a gwleddau y paganiaid yr oedd yr eglwys yn Asia Leiaf yn y pryd yn byw yn ei plith. Felly mae'n ddarlun eitha hyll a dweud y gwir, ond yr awgrym sydd yn fan'ma yw, os ta dyma sut mae'r pagan yn byw, mae'n rhaid i'r Cristion i fyw mewn ffordd sydd yn gwbl wahanol yn hynny o beth. Fel na, adnod 2, fel na fydd i chwi mwyach dreulio gweddill eich amser yn y cnawd yn ôl chwantau dynol, ond yn ôl ewyllus Duw. Oherwydd y mae'r amser a aeth heibio yn hen ddigon i fod wedi gwneud y pethau y mae bryd y cenhedloedd arnynt, gan rodio mewn trythyllwch, chwantau, meddod, cyfeddach, diota ac eilyn a ddoliaeth ffiaidd. Yn hyn o beth, y mae pobl yn ei gweld yn rhyfedd nad ydy chwi'n dal i rithro gyda hwy i'r un llefeiriant o afradlonedd. Y maint yn eich cablu ac yn y blaen. Nawr, pan ddarllenes i y llythyr yma wrth baratoi go gyfer heno, fi'n credu bod yng ngeirfa yn Gymraeg yn eitha gwd, ond mi ddes i ar draws y gair trythyllwch. A ni'n baglu drosto fe, achos o'n i byth wedi clywed y gair o'r blaen. Felly, cyn bod hi'n troi at ddyfyniad o weledigaethau y bardd cwsg Ellis Wyn, fi am ofyn i chi beth ych chi'n deall pan ych chi'n clywed y gair trythyllwch. Os rhywun yn defnyddio'r gair hwnnw yn eich geiriau pob dydd? Sa'n defnyddio. O'ch chi'n clywed fi? Fi'n clywed chi. Sa'n defnyddio. O, iawn, mae'n iawn heno de. Sa'n defnyddio fe yn y ngeirfa pob dydd, ond y tro cynta ddys i ar draws y gair oedd mewn brawddeg gan yr hanesydd John Davies, a mi wedodd e, a sa'n gwybod beth oedd yn cyfeirio ato, wedodd e bod beth bynnag oedd yn cyfeirio ato, yn ymdrybeiddi yn y tryllythwch. Ymdrybeiddi yn y tryllythwch. Rwy'n ffili gweud yno. Ymdrybeiddi yn y tryllythwch. A ni'n dwlu yn hynny. So chi ddim yn gwybod beth yw ystyr y gair chwaith? Heb wybod beth yn cyfeirio ato. Sa'n cofio beth oedd yn cyfeirio ato. Na, wel, ymdrybeiddi... Wel... Yr ymdrybeiddi... Mae'n cyfeirio. Chi'n torri lan, Annelyn. Annelyn, chi'n torri lan. Sa'n clywed nawr, Aled?
So chi'n clywed? Ie, ond mae'n clywed chi fyna, chwaith. Ych chi'n gweld fi? Oce. Reit, os rhywun yn mynd i roi cyfieithiad i fi o tryllwch. Reit, wel, oedd Annalyn fyna wedi dyfynnu'r hanesydd John Davies. Annalyn, gallech chi fynd ar mute i fi, please? Reit, diolch yn fawr. Oedd Annalyn fyna yn dyfynnu yr hanesydd John Davies, a heb yn wybod i Annalyn, dyfyniad o Ellis Wyn, gweledigaethau y Bardd Cwsg 1703, oedd hwnnw, achos mae Ellis Wyn yn rhoi'r sefyllfa fel hyn. Yn y tai, gallech chi ddychmygu Ellis Wyn fan hyn, yn y tai, gwelem rai ar welau sydanblu yn ymdrybeiddi mewn tryllwch. Wel, a dweud y gwir, a darllen Ellis Wyn, dwi ddim yn deall y gair unrhyw gwell na darllen y Beibl Cymraeg newydd diwygiedig. Felly, sgwles i fe lan yn yr hen gyfieithiad. Ac wrth gwrs, mae'r hen gyfieithiad William Morgan yn defnyddio'r union un gair, tryllwch. Ond mae Arfon Jones wedyn ni yn Bible.net yn helpu ni, diolch byth, yn esbonio y peth fel anfoesoldeb rywiol. Ac edryches i wedyn ni ar rai o'r cyfieithiadau Saesneg o cyntaf Pedr 4:3. Mae'r King James Version yn rhoi, a dwi ddim yn credu bod fi'n mynd i gallu'r ymganu'r gair mewn chwaith, lasciviousness. Lasciviousness. Mae'r Good News Bible yn dweud indecency, a mae'r New International Version yn dweud debauchery. Felly mae yna ddewis o eiriau ydych chi fanna i gyfieithu'r gair. Ond y pwynt mae Pedr yn trial wneud fan hyn, a mae fe'n sôn am dryllwch, chwantau, meddrod, cyfeddach, jota, eilyn y ddoliaeth, ffiau, yw'r ffaith bod y cyfan yma yn perthyn i addoliad, yn perthyn i weithgaredd bywyd y sawl yr oedd y Cristnogion yn Asia Leiaf sydd yn derbyn y llythyr arbennig hwn, yn gorfod gweld y bywydau yma ar y safon bywyd gwahanol hyn, ond derbyn trwy ras Duw nad yw'r Cristnogion bellach yn byw yr un bywyd, yn byw yn yr un ffordd, ond bod gwerthoedd newydd, gwerthoedd gwahanol, gwerthoedd gwell bellach yn y rhan o'i bywyd nhw. Felly mae cyntaf Pedr yn lythyr hyfryd, yn lythyr bugeiliol i naws un sydd yn gyfoethog iawn o ran i dywynyddiaeth ac yn rhoi anogaeth i Gristnogion sydd yn mynd drwy erledigaeth oherwydd ei ffydd gan bwyntio nhw nôl drosodd a throsodd i enghraifft Crist Iesu ei hun, a mewn ffordd yn awgrymu os gas ei erlyd hyd at y groes, does dim rhyfedd felly bod y Cristnogion sydd yn derbyn y llythyr yma hefyd yn wynebu erledigaeth. Os unrhyw bwyntiau yn codi o'r llythyr yma, hoffech chi ofyn neu codi os gwelwch yn dda. Wedwch rhywbeth, fi'n teimlo bod fi'n gwneud raglen radio fan hyn, mewn stiwdio a dim ond maic o mlaen ni.
Na? Wel, ni'n mynd i droi ymlaen at y llythyr nesaf, sef llythyr Iago. Ni'n mynd i trial gweld os dwi'n cael eich gweld chi, achos mae hwn yn lletwydd braidd fel hyn. Siaradwch ymhlith eich hunain am eiliad bach. Reit, fi'n gweld chi nawr. Reit. Fi'n gweld Annalyn yn gwenu arna i. Oedd ofon ond chi bod ni wedi diflannu os nag o'ch chi'n gweld ni. A fi'n gweld bod Mr Pew wedi ymuno gyda ni hefyd. Mae'n ddrwg gynna i, o'n i mesu dod, gorau fi rithro wedyn i ddod ymlaen fan hyn. Mae'n ddrwg gynna i. Ond ni ddim yn gwybod bod chi na. I chi wedi darllen gweledigaethau y bardd cwsg? Dim ond rhannau hwnna fo. Reit. Dim i gyd, ond na, rhyw gorfod astudio'r rhannau hwnna fo do. O chi ddim yn cofio'r llinell ymdrybeiddi mewn trythllwch? Na. Llythyr cyfrol ddifyr iawn ydy gweledigaetha'r bardd cwsg hefyd. Odi. Fi'n cofio pan nes i lefel A, mi nes i ddarllen dechrau'r llyfr, ond dwi ddim yn ei darllen y llyfr cyfan, mae rhaid i fi gyfadde. Ond pan o'n i mae'n ffindo ystyr y gair, dyna yr enghraifft lenyddol oedd yn geiriadur Prifysgol Cymru. Felly o'n i'n medru gweld wedyn ni enghraifft o'r gair yn cael i ddefnyddio. Felly mi drawn ni... Pardon? Mae'n braf na does na neb yn defnyddio'r gair gallwch erbyn hyn. Na. Felly mi drawn ni at Epistol Iago fel enghraifft arall o'r genre arbennig hwn. Nawr, os oedd cyntaf Pedr yn un cyfanwaith, mae Iago yn ei epistol yn draw wahanol a dweud y gwir. Mae amryw wedi edrych ar y llythyr arbennig hwn a ceisio crafu i pennau a dweud y gwir i geisio gweithio mas pa fath o lyfr yw hwn ymhlith y llythyrau eraill a'r epistolau eraill yn y Testament Newydd. Mae'r awdur cyntaf yn awgrymu y llythyr yw e. Mae'r fformat yr un peth a'r llythyrau eraill. Iago, yr awdur gwas Duw a'r arglwydd Iesu Grist at y diddeg llwyth sydd ar wasgar cyfarchion. Ond wedi'r adnod cynta, wedi'r cyfarchiad hwnnw, mae gweddill y llythyr yn troi yn ôl Blackman i gasgliad o ddeunydd anogaethol, neu rhyw fath o compendium o ddysgeidiaeth Gristnogol ymarferol. Mae rai sylwebwyr wedi dweud bod y pwysles ar weithredu'r ffydd. Mae un neu ddoi esboniwr wedi rhoi'r sylw bod 54 enghraifft o fodd gorchmynol y ferf yn llifo trwy y llythyr arbennig yma. Mi gymrws y llythyr mae tipyn o amser i ennill i blwy ymhlith llythyrau y Testament Newydd. Does dim sôn amdano fe yn canon Mwratori o'r ail ganrif, sef casgliad cyntaf llyfrau'r Testament Newydd, na chwaith yn unrhyw waith o eiddo tadau a mamau yr eglwys
hyd amser Oregon, tua 2-3 dim. Felly gymrodd y llythyr yma tipyn o amser i gyrraedd y canon fel petai. A fel ni'n gwybod, mae Martin Luther yn disgrifio'r llythyr arbennig hwn fel epistol o wellt. Does dim rhyw farn uchel iawn gyda Luther i'r llythyr yma. Ond pan nath Ierom gyfieithu y Beibl am y tro cynta i'r Lladin yn y Fwlgat, mi nath ynte gynnwys y llythyr arbennig yma, a mi nath hefyd y llythyr cael ei gynnwys yng nghanon Athanasius yn 367, oedd yn restru yr holl lyfrau yn y Testament Newydd oedd yn cael ei hystyried yn ganonaidd erbyn diwedd y bedwaredd ganrif. Roddodd yr Eglwys Catholig ddel bendith i'r llythyr yng Nghyngor Trent, Trentino yn 1546, ond pan nath Martin Luther gyfieithu'r Beibl ym 1522, pan gyfieithodd e'r Beibl i'r Almaeneg am y tro cyntaf, roes y llythyr ma fel atodiad reit ar ddiwedd ei Feibl ynte, gan ei ddisgrifio fel epistol gwellt mewn cyferbyniad ar llyfrau hynny yn y Testament Newydd, a dyfynnu Martin Luther sy'n dangos Crist i ni. Felly, oedd Luther yn fodlon i gyfieithu fe, ond i roi fe fel atodiad ar ddiwedd i Feibl ef. Mae'n ymddangos ta'r gred gyffredinol yn yr Eglwys Fore oedd ta Iago gyfiawn oedd awdur y llythyr arbennig hwn, sef brawd yr arglwydd Iesu ac un o arweinwyr yr Eglwys yn Jerusalem. A mae, wrth gwrs, fel o'n i'n trafod gyda Pedr, mae yna ddadleuon o blaid hynny, a mae yna ddadleuon yn ei erbyn hefyd. Enghraifft, yn yr adnod cyntaf oll, mae'r cyfeiriad yma at y 12 llwyth sydd ar wasgar. Mi fydde hynny yn gweddi'n dda i rywun fel Iago gyfiawn o gefndir i ddewig i hunan, a mae'n bosib wrth gwrs y bydde fe yn gweddi i bobl eraill o gefndir i ddewig hefyd, ond mi nath Iago fab Sebedais gael ei barthyru yn gynnar iawn, fel welon ni yn llyfr yr Actau, tua oed Crist 44, a dyn ni ddim yn gwybod beth oedd tynged yr apostol arall, Iago fab Alffeis. Mae naws i ddewig drwy'r llythyr yn cadarnhau hefyd y posibilrwydd ta Iago brawd Iesu oedd yr awdur. Mae rai wedi mynd mor bell wrth edrych ar y llythyr arbennig ma i ddweud, a dweud y gwir, ta llythyr braidd yn i ddewig i naws yw'r llythyr a ta ryw cael i fydyddio i fod yn lythyr Cristnogol ddigwyddodd nes ymlaen, fod yn foeswersol iawn, yn cynnwys nifer o themau byddai wedi ymddangos mewn moeswers i ddewig ar y pryd. Ond wedi dweud hynny, mae yna tipyn o dystiolaeth hefyd yn awgrymu bod themau o bregethau Iesu, enghraifft y bregeth ar y mynydd, yn dod trwyddo yn glir iawn yn y llythyr. Mae rai hyd yn oed wedi awgrymu ta enw da i awdur Iago fydde
Amos y Testament Newydd, achos bod rai o'r themau yn debyg iawn i themau Amos yn ei broffedoliaeth. Ond mae'r Testament Newydd i gyd, medd ysgolheigion eraill yn perthyn i draddodiad a chefndir i ddewig. Dyma beth ceson ni yn perswadio nos lun diwetha gan yr athro Pedr Williams, enghraifft, bod rhaid edrych ac ystyried cefndir i ddewig y Testament Newydd yn ogystal a chefndir Groeg a chefndir cenhedlig ysgrifennu y llythyr. Ond, wedi dweud hynny, pan mae sôn am cwrdd ynghyd, mae'r gair synagoge yn cael ei ddefnyddio yn yr ail bennod. A yr awgrym fan hyn, wrth gwrs, yw bod synagog yn air sydd yn cael ei ddefnyddio yng nghyfnod ysgrifennu y llythyr i gynulliadau y Cristnogion, bod dim anghenrau defnyddio y gair eglwys, ond bod synagoge hefyd yn air dirlus yn y cyfnod arbennig yma. Eraill wedyn ni wedi dweud bod yr eirfa yn y llythyr yn debyg i araith Iago yng nghyngor Jerusalem yn Actau 15, ond dwi'n yn credu bod modd rhoi llawer o dderbyniad i'r syniad hwnnw, achos mae'r eirfa yn gyffredin iawn i eirfa eraill yn llyfr yr Actau. Ond mae'r ffaith bod Iago yn adleisio dysgeidiaeth Iesu yn enwedig y bregaeth ar y mynydd yn awgrym cry iawn fod yna gysylltiad agos rhwng dysgu Iesu a'r dysgu sydd i weld yn y llythyr arbennig yma. Rai enghreifftiau. Pennod 1 adnod 2. Cyfrifwch chi'n llawenydd pur pan syrthiwch i amrywiol brofedigaethau, yn adleisio falle Mathew 5 adnod 10 i 12. Gwynech byd pan eich erludur ac yn y blaen. Wedyn ni anogaeth i fod yn gyfiawn, pennod 1 adnod 4, mwyn i chwi fod yn berffaith a chyfiawn heb fod yn ddiffygiol mewn dim. A'r awgrym sydd fan hyn yw bod adlais o Mathew 5, 40 ac 8. Felly ffindo fe. Felly byddwch chwi'n berffaith fel y mae eich tad nefol yn berffaith. Yr un peth wedyn ni gyda pennod 1, 22. Byddwch yn weithredwyr y gair, nid yn wrandawyr yn unig, gan eich twyllo eich hunain, yn adleisio eto o bregaeth ar y mynydd 7:24. Pob un felly sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof ac yn ei gwneud, fe'i cyffelybu'r un call ac yn y blaen gyda y ddameg yma o'r ddwy sylfaen. Pidwch wedyn ni a chollfarnu symud mlaen i bennod 4, 11 yn llythyr Iago. Pidwch a dilorni eich gilydd gyfeillion. Os wyt ti'n barnu'r gyfraith yna, nad gwneithurwr y gyfraith mohonynt, ond i barnwr hi, nid oes ond un deddfrodwr a barnwr, sef yr un sy'n abl i achub a dinistrio. Pwy wyt ti i eistedd mewn barn ar dy gymydog sydd yn adleisio darn ar ddechrau pennod 7 o'r bregaeth ar y mynydd. Pidwch a barnu rhag i chwi gael eich barnu
gwyddyn a rwd wedyn. Mae eich golyd wedi pydru ac mae'r gwyfyn wedi difach dillad. Iago 5 adnod 2 yn adleisio ble rydw i yma? Y bregaeth ar y mynydd, Mathew 6:19. Pidwch â chasglu eich wydrysorau ar y ddeiar, lle mae gwyfyn a rwd yn difa, a lle mae lladron yn tyrru trwodd ac yn lladrata. A wedyn, a mi oedd hwn yn amlwg pan llynnes i Iago eto yn paratoi am y sesiwn yma heno. Yn pennod 5, adnod 12 o'r epistol, ond yn anad dim fy nghyfeillion, pidwch â thyngu llw wrth y nef, nac wrth y ddeiar, nac wrth ddim arall chwaith, i'r gwrthwyneb. Bydded eich ie yn unig, a'ch nage yn unig, rhag i'ch gwisyrthio dan farn. Bydd yn adleisio wrth gwrs yn agos iawn geiriau Iesu yn Mathew 5:37. Ond boed eich ie yn ie ac a'ch nage yn nage, beth bynnag sy'n ychwanegol at hyn o'r un drwg y mai. Ac yn ei gyfrol ynte mae Raymond Brown yn treulio tudalen a hanner yn mynd trwy enghreifftiau eraill hefyd o'r bregaeth ar y mynydd ac yn gymharu siwt mae awdur Iago yn edrych ar y thema yma ac yn ei ail gyflwyno fe i'w ddarllenwyr. Un enghraifft ar ôl y llall wedyn ni o bennod 3 ymlaen o'r beiau yma sydd yn medru arwain Cristion ar gyfeiliorn, yn enwedig ym mhennod 3 pan mae yr awdur yn sôn am y dafod a perygl y dafod. Mae fe'n pentyrru y delweddau yma. Ffrwyn yngennau march y lliw i'r llong, gwreichionyn fechan yn gallu rhoi coedwig fawr ar dân. Mae'r pren ffigys adnod 11, a welir dŵr peraidd a dŵr chwerw yn tarddu o lygad yr un ffynnon, a yw'r pren ffigys fy nghyfeillion yn gallu dwyn o lifiaid neu'r wynwyddyn ffigys, nac ydyw, ac ni ddaw dŵr peraeth a ddŵr hallt chwaith. Felly mae e fel petase fe wedi wylo am y delweddau yma, am y trosiadau yma, a'i pentyrru nhw i gyd ar ben i gilydd mwyn tanlinellu'r ffaith bod yna beryg i'r Cristion fynd ar gyfeiliorn wrth iddo fe dderbyn safonau dynol y byd a nid y safonau gorau. Mae rai wedi awgrymu hyd yn oed, a os nad Iago gyfiawn ysgrifennodd y geiriau yma, ond yn hytrach rhywun ar ddiwedd y ganrif gyntaf neu ddechrau'r ail ganrif, bod yr eglwysi wedi cael ei sefydlogi gymaint bod darlun fel sydd i weld ar ddechrau pennod 2 yn bosibl. Ta nid eglureb wedi cael i blwcio o ddychymyg yr awdur sydd fan hyn, ond rhywbeth mae yr awdur wedi clywed amdano. Oddi fewn i'r synagogau, oddi fewn i gynulliad pobl Dduw, bod hi'n bosib bod rhywun cyfoethog cerdded mewn i'r eglwys gyda modrwy aur a dillad
crand, a bod yn derbyn y sedd gorau, ond bod y cardotyn, y dyn tlawd mewn dillad carpiog, yn cael ei orfodi i sefyll i'r naill ochr, neu wrth eistedd wrth drad y siaradwr yn y cwrdd. Felly mae yna bosibilrwydd yn fanna bod yna broblemau yn dechrau codi oddi fewn i'r eglwys, a dyma pam mae'r awdur yn defnyddio'r holl enghreifftiau yma i geisio cael y Cristnogion nôl i'w cod, nôl i fyw yr Efengyl, yn ôl y gwerthoedd gwreiddiol, gwerthoedd pregeth ar y mynydd, gwerthoedd Iesu Grist. Mae y gyfraith, wrth gwrs, yn amlwg yn fan hyn, a dyma pam mae rai wedi awgrymu bod y llythyr yma yn cael ei ysgrifennu yn erbyn yr apostol Paul. Os ydych chi yn edrych ar adnodau 14 i 16 o'r ail bennod, fy nghyfeillion, a les yw i rywun ddweud fod ganddo ffydd ac ynte heb weithredoedd, a all y ffydd honno i achub? Os yw brawd neu chwaer yn garpiog ac yn bryn o fara beunyddiol? Ac un ohonoch yn dweud wrthynt, ewch a pho bendith i'ch wi, cadwch yn gynnes a mynwch ddigon o fwyd, ond heb roi dim iddynt ar gyfer reidiau'r corff. A les ydyw. Felly hefyd, y mae ffydd ar ei phen ei hun, os nad oes ganddi weithredoedd yn farw. Felly, mae rai wedi awgrymu bod ymosodiad uniongyrchol ar Paul yn fan hyn. Fel welon ni yn y llythyr Paul at yr Rifeiniaid, mae Paul yn dweud, cyfiawn hyr dyn trwy ffydd, heb iddo gadw gyfynion cyfraith. Ond i'r gwrthwyneb, meddai Iago, pennod 2, adnod 24, fe welwch felly mae trwy weithredoedd y mae rhywun yn cael ei gyfiawnhau, nid trwy ffydd yn unig. Felly mae awgrym yn cael ei wneud fan hyn, os bosib bod awdur Iago yn mynnu cadw'r gyfraith, yn mynnu cadw yr hen dyrgefen, ond wrth gwrs fel mae 100,000 o bregethwyr Cristnogol wedi pregethu ar y darn arbennig hwn, wedi pwysleisio'r ffaith bod yna ras, bod Duw yn gweithio trwy ffydd y Cristion i weld yn Iago hefyd. Mae Iago yn defnyddio enghraifft Abraham, fel y mae Paul yn ei wneud, a bod hynny yn awgrymu bod y gweithredoedd sydd yn deillio o ffydd yn ategu y ffaith bod Cristion yn byw yn llawn, yn dilyn Iesu Grist. Wel, a beth i fi wedi dweud pan fi'n pregethu arno fe beth bynnag. Dyw pawb ddim yn derbyn ta Iago brawd Iesu oedd yr awdur. Yr un ddadl maen nhw'n wneud yn erbyn awduraeth Pedr, a dweud y gwir, siwt fydde gwerinwr o Galilea yn medru ysgrifennu epistol gydag arddull mor gaboledig, gyda groeg, osgeiddig a geirfa, eang, yn gallu dadle yn defnyddio'r dulliau brethregol yma, yn medru defnyddio hyd yn oed arddull farddonol, groeg, yn sôn am y groegiaid, a'i llen hwythau a defnyddio syniadau yr oes. Ond, chi'n bod, oeddi hwnna'n awgrymu bod
bod pobl Galilea yn dwp, a bod dim posib i bod nhw yn medru efelychu yr arddull orau posib. Pwy a wyr. Mae eraill yn dweud wedyn ni, wel, a bydde brawd Iesu Grist wedi hepgor unrhyw sôn am y groes a'r atgyfodiad, ond wedyn gan ta sôn am fywyd y Cristion, mae'r llythyr yma, dysgeidiaeth pam byddai angen mynd ar hyd bynciau athrawieithol. Felly mae yna amryw wedi ceisio taflu dŵr o'r ar y syniad ta Iago brawd Iesu oedd yr awdur. Gan bod ni wedi clywed am Isaac Thomas cwbl o wythnosau yn ôl, rwy am ddyfynnu darn o'i eiddo fe. Mae fe'n dweud bod dim broblem rhwng Iago a Paul. Geiriol yn unig yw'r croes ddweud yn ôl Isaac Thomas, a dyfynnu yn bellach. Dadl Paul yw bod ymroddiad personol i Grist, hynny yw ffydd, yn gwneithur enweidiad, hynny yw gweithredoedd y ddeddf, yn gwbl afraid, fel welon ni pan edrychon ni ar y llythyr at y Rufeiniaid. Ple Iago yw bod cysyniad deallol a'r gosodiad bod Duw yn bodoli, hynny yw ffydd, yn hollol ofer heb ymarweddiad moesol, hynny yw gweithredoedd y ddeddf. Neu mewn geiriau eraill, beth mae 100,000 o bregethwyr wedi ei ddweud wrth ddehongli ail hanner pennod 2 o'r llythyr arbennig hwn. Fel rydyn ni'n gwybod a darllen y llythyr, mae'r themau hyn yn dod trwy yn gyson ta Duw yw'r un sydd yn cynnal ni, Duw yw'r un sydd yn rhoi o'i thineb i ni i fyw yn ôl safonau Duw. Ond ymhlith yr holl berfau gorchmynol yna, os ych chi'n edrych ar pennod 4 adnod 7, mae yna restr ohonyn nhw. Ymddarostyngwch i Dduw, gwrthsafwch y diafol ac fe ffi oddi wrthych. Neshewch at Dduw ac fe nesa ef atoch. Ac yn oes Covid, mae'r un nesaf yn addas iawn. Glanhewch eich dwylo chwi bechaduriaid, a ffurwch eich calonnau chwi bobl ddau feddwl. Tristewch a galarwch ac wylwch, bydded i'ch chwerthu'n droi'n alar, a'ch llawenydd yn bryddder. Ymosdyngwch o flaen yr arglwydd, a bydd ef yn eich gyrchafu chi. Felly, mae tipyn i'w ddysgu o'r llythyr hwn hefyd. Mae yna anogaeth yng nghanol y dysgu eitha cadarn fi'n credu. Mae awdur Iago yn timlo bod rhaid iddo fe i fod eitha llawdrwm ar i ddarllenwyr oherwydd bod yn timlo bod yna beryg. Bod yna beryg, bod nhw'n mynd i fynd ar gyfeiliorn, bod i ffydd nhw yn mynd i gael i colli oherwydd i bod nhw yn dod fel pawb arall o'i gwmpas. Bod i safonau nhw yn dod yr un ffordd a bobl o'i cwmpas nhw, a bod y peryg hwn yn un real go iawn, a bod yr anogaeth yma i gadw yn ffyddlon, i gadw
ar hyd y tyrywydd y bu I tadau a'i mamau nhw yn y ffydd yn y rodio ar hyddi. Felly rwy wedi cyflwyno 2 o'r llythyrau. Mae yna 5 arall. Mi wnewn ni edrych ar 3 ohonyn nhw yn y sesiwn ola. Nos Fercher nesaf, sef llythyrau Iowan, Epistolau 1, 2 a 3 Iowan. A fel welwn ni wythnos nesaf, mae arddull y llythyrau yna gwbl wahanol. A mae hefyd pwrpas ysgrifennu y llythyrau yn wahanol iawn hefyd. Felly, os yna salwadau yn codi. Tra bod chi'n meddwl ar salwadau, mae gair arall newydd ddysges I pan ddarllenes I cyntaf Pedr. Ym mhennod 5, adnod 8, prowla. Mae eich gwrthwynebiad y diafol yn prowla o gwmpas fel llew yn rio, yn chwilio am rywun i'w lyngu. O leia o'n i'n deall beth oedd ystyr y gair hwnnw yn wahanol I tryllwch, ond o'n i ddim wedi clywed y gair prowla yn cael ei ddefnyddio yn Gymraeg tan darllen y darn arbennig hwn. O, da ni'n defnyddio gair prowla. O'i chi? O, y llwynog yn prowla. Right. Enghraifft, felly, ie. Wel, byddwn ni'n defnyddio rhywbeth fel cripad, fi credu yn fwy amlwg I fi, ta beth. Cripad yn lechwraidd. Ond byddech chi'n dweud cripad? Na. Na. Wel, dwi ddim yn air byddwn ni'n defnyddio. Difyr oedd meddwl am Luther yn sôn amdano fel epistol o well, felly. A'r pwyslais, oeddech chi'n sôn am y pwyslais Iddewig, sydd yn y llythyr, mae'n debyg. Mae'n rhain awgrymu reit drwm o ddweud gwir nad oedd gan Luther I'm lot o feddwl o'r Iddewon, bynnag felly. A wedyn mae'n ddealladwyd pam I fod o'n galw'r epistol yn epistol o well. Mae fe'n timlo bod e'n gwrthweud Paul, chi'n gweld, a'r broblem wedyn. Enwedig cyfiawnhad trwy ffydd, felly. Ie. Gwrthwynebu hynny, felly, ie. Dyna'r broblem iddo fe, ond fel awgrymau sy'n gynharach, mae nifer o ysgolheigion wedi dweud, wel, oni bai am cwpl o eiriau, gallai fod hwn yn lythyr Iddewig. Bod yr un fath o moes wersi, enghraifft yn yr adran ar y tafod. Does dim byd hynod Cristnogol amdano fe. Gallai fod yn rhywbeth byddech chi yn rhoi heddi mewn cefndir seciwlar yn defnyddio'r peryg o'r tafod heblaw am y sôn penodol yn adnod 9 a'r tafod yr ydym yn bendithio'r arglwydd a'r tad a'r tafod hefyd yr ydym yn melltithio'r rhai aluniwyd ar ddelw Duw. Wel, dewch i'r adnod yna mas a gallai fe fod yn TED Talk neu rhywbeth. Chi'n gwybod, os rhywun arall am wneud sylw ar Iago. Wel, pwy sy'n yma? O, reit. A pawb yma sy'n fod yma. Fi wedi cael un ymddiheiriad heno, mae clash arall wedi digwydd. Iawn, diolch yn fawr. Dim sylw ar Iago yn arbennig, ond
Ond dim ond y cyferbyniad rhwng y ddoi lythyr, dwi'n teimlo bod llythyr Pedr yn fwy ddarllenadwy. Bod e'n llifo yn fwy hwylus yn dyfe, a Iago, a falle o'n i ddim wedi darllen Iago o ran astudio fe o'r blaen, ond cyferbyniad rhwng y ddoi yn amlwg wedyn ni wrth edrych arno fe yn wrthrychol. Mae hwnna yn bwynt teg iawn. Os ydych chi'n darllen Pedr, mae e yn llifo, llythyr cyntaf Pedr. Ond ie, mae e bron a bod yn, wel, y gair ddefnyddiau sydd oedd compendium, cyfres o foes wersi sydd yn Iago. A dyna pam mae'r rhan fwyaf o ysgolheigion yn dweud, wel, y llythyr yw hwn. Dyw e ddim wedi cael ei sernio fel llythyr. Mae wedi cael ei sernio yn wahanol iawn i lythyr. Os rhywun arall eisiau ychwanegu pwynt. Mae'n fe, fe ddwedes i, mae'n sesiwn ola ni nos Fercher nesaf, a mi fyddwn ni yn edrych ar lythyrau Iowan, y 3 llythyr sydd yn dwyn yr enw hwnnw. Ac os ych chi yn cofio, llythyr cyntaf Iowan yw'r hira o'r 3. Mae ail Iowan, hanner dudalen yw e, a mae trydydd Iowan, hanner dudalen yw hwnnw hefyd. Felly, falle fel bonus byddai'n twlu llythyr Judas mewn i'n ystyriaeth ni hefyd, a byddwn ni'n gallu timlo wedyn ni bod ni wedi edrych yn fanwl ar y llythyrau yma i gyd. A falle os bydd amser neu sylwadau ar ail Pedr, ac wrth gwrs mae yna dadlau cwbl wahanol ynglyn ag awduraeth a phwrpas ail lythyr Pedr hefyd. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Arglwydd, diolch i ti am fod gyda ni. Diolch i ti am yn harwain ni, diolch i ti am agor ein meddyliau ni drwy dy lan ysbryd di i ddeall yn well beth mae yr ysgrythur yn dweud wrthon ni heddi, ac i werthfawrogi y ffordd gas y llythyrau yma, yr epistolau yma, i roi at ei gilydd a'i pwrpas nhw yn ei hos a'i hamser ei hunain. Oed i ni edrych ar yr ysgrythur fel modd i ninnau i ddysgu fwy am ffordd i fyw yn ôl ffordd Iesu Grist, i gael modd i fyw wrth i ddilyn ef, dyddiau ein hoes. Yn enw Iesu. Amen. Amen. Diolch yn fawr i chi gyd. Byddai'n gofyn i Maria i wysgu'r bwtwn coch, achos hi yw'r host, a gellith hi ddwyn y cyfarfod i ben.